Jocelyne Depadoue, acceptez-vous de prendre pour époux Joseph Toufani, ici présent ? Non ! Oh, yo, et voilà. Non, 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 mon fils, Be, enn kikenn kav kit mwa pou li ? Oui, oui, moi j'habite pour lui, moi. Besoin d'un taxi ? Yugo. Un produit made in Maurice. Bonsoir à tous, bonsoir et bienvenue dans Salut les Fidou ! L'émission qui vous veut du bien, qui vous veut du divertissement, qui vous veut rigoler. Bonsoir à tous et bienvenue. Aujourd'hui, évidemment, je ne suis pas tout seul comme à chaque édition de Salut les Fidou. Avec moi ce soir, elle est de retour, la chroniqueuse que beaucoup d'entre vous avaient demandé d'ailleurs. Yovani est avec nous. Yovani, bonsoir. Bonsoir Vincent, bonsoir John. Bonsoir, mo ti pe get dekor ki ti pe tonbe. Alor, eski nou dekor pe tini? Wi, li pe tini, mo pe gagn enn retour dan loreyet ki nou ena enn kronikez ki deryer sa dekor la e ki manke fou li anba. Met enn kout tet ladan. Tet, je dis, hein, attention. Ça va, Yovani? Ça va, et toi? Ça va, ça va. Si dekor res an plas, je suis OK. Si kolonn fini lor mo figir, pa tro. Avec moi aussi, je suis évidemment pas qu'avec Yovani, je suis aussi avec Jonadi Gontran. Oui, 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 oui. Jonadi, comment ça va? Ça va très bien, et toi-même? Ça va, ça va super. Alors les amis, ce soir, on va parler de Saint-Valentin. Et oui, parce que c'est pour ça que j'ai pas mis de chemise. Mwa, kouma mo gagn lokazion pa met enn... Waouh! Eh, la souplesse, la Alor, mo met sa zis pou Nwel ek Saint-Valentin, donk voilà. Atansion, li retonbe. Mo telefonn inn tonbe, me tout va bien, tout va bien, e mo pa pe santi mo ledo aktielman. Tout va bien, mo'nn fwas tou ner ki ena dan mo ledo. Mais ça va bien. Donc aujourd'hui, on va parler de Saint-Valentin. Non, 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 pa fer li. Sa pou fer views, mais on veut pas faire ce genre de views là, s'il vous plaît. Très bien, très bien, bien content. On va parler de Saint-Valentin, comment s'est passé votre Saint-Valentin, et cetera. On va en parler dans quelques instants. Mais pour tout de suite, générique, mo pas enn ti Voltaren lor mo misk fesie e nou revini. De retour sur le plateau, mo finn pas mo ti lakrem et tout va bien maintenant. Je sens un petit peu mes fesses et ça, c'est une bonne nouvelle. Exactement. Les enfants, on va tout de suite passer évidemment au Codan. Me ki li pe gagne zordi, Vincent? On salue le Codan, hein, et voilà, on les salue bien fort. Le condensé plutôt de l'information qu'il fallait pas rater. Donc tout de suite, bien évidemment, comme à chaque émission, mo fer mem joke, le condensé. Voilà, vous avez vu un condensé. Maintenant, tout de suite, le condensé de l'information. Jingle. Vincent, Vincent, Vincent. John, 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 John. Semenn dernier, nou ti koz enn koup de touris ki pa ti pe respekte protokol. Wi. Me la, nou ena enn lot koup de touris ki zot inn aparaman kasiet de ladrog dan zot souvete. Parski se ekri souvete sur mon papier, hein, donk, mo lekritir sa, se souvetman. Donk, zot inn kasiet ladrog dan zot souvetman. Wi, alor, zot, bann touris franse ki ti pe vini koumsa, trankilou bilou, zot rant dan airport koumsa, trankilou bilou, e a enn moman done, lapolis dir, « Eh, toi là, nous pensons que vous avez quelque chose dans votre culotte. » E efektivman, zot ti ena ladrog dan zot kilot. Voilà un endroit bien pa izienik, parski imazinn sa loder ladrog la apre. Apre sirtou 12 er tan vol, hein, tou inn santi inpe mawer, mais ils ne savaient pas que c'était de la drogue. Ils ne savaient pas que c'était de la drogue parce qu'on les a retrouvés, ils nous ont expliqué, ils nous ont dit, ça, pour eux, c'était pas de la drogue. Justement, nou check sa reportaz. Get bann la. Bonjour. Bonjour, n'est-ce pas ? Bonjour, oui. Ouais, bonjour, ouais. Pouvez-vous nous dire comment vous vous êtes retrouvés dans cette situation ? Ben, voilà une situation rocambolesque, n'est-ce pas ? Bien sûr. Nous nous sommes fait arrêter par les Grotesque. Grotesque. Par les gentils hommes des autorités mauriciennes. Gentils. Ouais, ils étaient gentils. Pour rien, ils nous arrêtent comme ça, ils étaient gentils, frère. Parce qu'apparemment, nous avions de la drogue dans nos slips. La drogue, nous. Nous avions de la drogue sur nous. C'est n'importe quoi. À savoir que la cocaïne, c'est de la drogue dure et c'est une pas tolérée à Maurice. Alors, nous ne savions pas que c'était de la cocaïne. Nous, nous nous servions pour nos besoins personnels, n'est-ce pas, n'est-ce pas ? Ma mère, elle m'a toujours dit, la vie de ma mère, quand ça gratouille au bas, tu mets la poudre. Tu mets la poudre, kan sa gratouille comme ça, tu calmes tout, tu mets la poudre. Et là, il vient nous dire, t'as pas le droit de mettre la poudre et tout, mais t'es dégueulasse, frère. On met la poudre pour que ça sente pas pu. Exactement, 12 heures de vol. Et sinon, à Maurice, on a la poudre ti bébé. La poudre ti bébé. Excuse-moi, il vient de m'appeler bébé, là. Non, tu me connais pas, tu m'appelles bébé, frère. Calme-toi. On se connaît pas, on se connaît pas, on s'est jamais vu, tu m'appelles bébé. Calme-toi, Géraldine. Géraldine, calme-toi, calme-toi. Mais non, il y a un souci, il m'appelle bébé et tout, t'as vu ? Excusez-moi, t'as vu, t'as vu, t'as vu, il m'appelle bébé. Tu dis rien. Eh, get sa, eh. Tu dis rien. Eh, si pou amenn dimoun koumsa la, mo pou ale, mwa, hein. Il a dit quoi, là ? Il a dit quoi, là ? Eh, nou ale, nou ale, nou ale. Il a dit quoi, ce truc ? Eh, nou ale, nou ale. Non, mais il a pas l'air. Il a dit quoi ? Il a dit quoi ? Qu'est-ce qu'il a dit ? Il a dit quoi, t'as vu ? Sa pa ti kone. Bref, parlant justement de personnes étrangères, mo tann osi dir ki bann influenceur British got lost in our woods. That's right, they got lost in our Dubois, et non pas they got the Dubois lost. Sa, se enn lot fim. Efektivman, enn per d'influenceur tre koni ki nou pa pou sit zot non pou nou pa fini dan Lakour Siprem. Zot finn perdi, zot finn perdi dan, et je cite, dans la jungle mauricienne. Parski aparaman, ena enn lazingl, si dimoun konn so ladres, se fer kone. Parski, anfet, zot ti pe rod enn good spot to get a good Instagram shot, kouma dir. E telman zot inn rode, zot inn pas 8 er d'tan dan lazingl. 8 er d'tan, li koumans fer nwar. E bien nwar, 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 mo mama get kouma fer nwar. Nou retrouv zot reportaz. Alor, nou retrouv sa de touris ki'nn perdi la, de touris angle. Nou al check zot. Hashtag beautiful country. Bonzour, ki ve dir? Hashtag bonzour, bonzour, yes, bonzour. Nou ena enn ti kestion pou ou. Ok. Kouma ou'nn perdi dan enn lafore koumsa? Darling, perdi, perdi, yes, hashtag perdi. Non, non, mo pa pe koz pin perdi, mwa. Mo demann ou, how did you two get lost? Ah, yes, lost. So, long story, like, I was going to look for a toilet to, you say pee, and we got in the laforey and in the jungle, big, big jungle, and we got lost, yes. Hashtag beautiful country, hashtag we love it, hashtag discovery, like, hashtag, oh my God, it's so great, hashtag so beautiful, oh, darling. Pake hashtag, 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 hashtag. Vincent, wi. Saint-Valentin pa get figir. Non. Mem le voler fet la Saint-Valentin. Bien sûr, quoi, l'amour, quoi. L'amour, ce serait que pour les innocents. Non. Zis to enn voler, me to gagn drwa lamour. To gagn drwa tonb amoure, mem si to enn kriminel. Pena okenn problem ladan, e se le ka de sa voler dan Goodlands ki ti kokin 1500 roupi avek osi bann prodwi de première nécessité a enn madam. Lapolis inn gagn li lor sime. Letan lapolis gagn li, li rod boure, galoupe, li ale. Letan li pe boure, galoupe, li ale, lapolis inn regagn li. Kan lapolis inn regagn li, voler Goodlands la inn dir, "Silvouple, les mo fet mo Saint-Valentin avek mo kopinn. Apre sa, mo revini. Promi, mo revini, mo rant dan prizon tou. Mo mem, volonterman. Me les mo pas sa Saint-Valentin la avek mo kopinn." Oh! Sa voler la, aster la, li dan prizon, me nou'nn resi retrouv li avan ki li al dan prizon, zisteman. Reportaz. Bann resi gagn voler la. Nou, get zot. Eh, li pe vini, li pe vini. Deriv, bonzour, so deriv, mo resi met to kado Saint-Valentin. Mo ti dir twa 2 er, mo bizin twa, mo resi zwenn twa 2 er. Ba la pe pran, ba pe pran mwa. Ekout mwa, ekout mwa, ekout mwa. To amenn zoranz pou mwa dan prizon. Apre, to lamour ek mo lamour. Kouma dir, de li pom d'amour, je t'aimerai toujours jusqu'à la fin de ma jour. Non. Apre, to la, je t'aime, gato lakrem. Moi aussi, je t'aime, José. Ti mama pe vinn get mwa. José! À vous les studios. Pardon. Saint-Valentin. Les enfants, c'était le condensé qu'il ne fallait pas rater. Évidemment, chaque semaine, tous les vendredis, on va passer en revue trois informations comme ça que vous avez peut-être loupées, qu'il fallait pas louper surtout. Mais bon, tout de suite, voyons comment nos chroniqueurs ont passé leur Saint-Valentin. Wi, nou gete enn ti kou lezinfo kroustiyan e sirtou nou gete le pir date, le pir experyans an date. C'est tout de suite dans la minute Koz Koze. Dans la Minute Koz Koze, aujourd'hui, on parle des pires anecdotes de date, les pires rencontres, quoi, le pire fréquentage ki zot inn gagne dan zot lavi. Nou tou inn gagn omwin enn zistwar orib ki inn ariv nou. Nou les yo oner. Dapre lot zistwar, Marie Fayette. Non, non, les Dadam. Giovanni, rakont nou, eski to'nn deza viv enn experyans anbarasan, zenan, rakonte. Bien anbarasan, bien zenan pou enn tifi ankor. Ayo, ki'nn arive? Mo ti ena enn date pou al dezene, be garson la ti ena loto. Fini manze, fini tou zafer, be koumadir li'nn met aircon dan loto. Dan loto, be tou vit bien. Zafer bon, ena aircon. Wi, ena zoli loto. Aster, be mo vant ti pe tourn, tourne inpe. Oh non. Be koumadir mo pe dir, atansion, mo bizin al. Pa ti sa, non, pa ti sa. Ariv enn ler, koumadir mo gagn ti pete. Non, atann, mo gagn ti pete dan loto la, be mo pa kapav dir garson la ki to kone mo'nn al fer enn ti pete, be santi ti pi. Be lerla, pe koumans santi pi, mo pa kapav zis bez vit la, li pou kone. Li pou kone ki mo'nn res trankil, mo'nn gagn onte, mo'nn pete. Ala mo dir, mo to kone, pe koumans santi pi, be mo'nn al fer enn pete dan loto. Donk, to onet, to'nn dir li? Wi, be mo'nn gagn onte, parski lerla li dir mwa koumsa, to le nou arete par la. Koumadir li ti pou dir mwa arete tata dan enn kwin. Ekout, omwin li ete enn gentleman, li t'a demande. Wi, me atann, mo rakont twa laswit. Kan mo'nn rant lakaz, mo'nn dir li, "Thank you for the" For the pete. For the ride. For the ride, for the date et tout. Li'nn dir mwa de rien tou, me selman zame nou pa ti rekoze apre sa. Ler la ti faye sa, sa mem. Pa sa, li res dan mem landrwa ek mwa, garson la. Donk, si ou ankor trouv li lobster, mo pa kapav get li. Ebien, on l'embrasse. Li'nn santi to andan, li'nn dir, Pas enn lanwit ar sa la, nou pa pou leve ditou. On l'embrasse bien fort s'il nous regarde. Lerla mo gagn onte pou al date. Nepli, donc tu n'as pas fait d'autres dates après ? Update. Si, mo'nn update. D'autres dates. Mo'nn update, me mo fini dir mo pete. En fait, j'adore. Giovanni, bonjour, bonjour, mo pete. Giovanni sur Tinder, bonjour, femme passionnée, pétant. Je pète la forme. Voilà. Mais pas que la forme. John, votre histoire à vous, parski mwa, mo panse, la, nou pe gagn enn mari zistwar. Alors, moi, il faut savoir ki mo ti enn dimoun ki ti bien gos. Moi et les relations humaines, ça fait 10. Oui. E mo ti enn dimoun ki krwar ki tou seki pas dan mo latet, mo kapav dir. Oui. E ki tou dimoun ti pou pran li de la bonne façon. Aïe, aïe, aïe. J'étais jeune. Donk, mo'nn al zwenn enn tifi pou, justement, date. Oui. Kouma mo anbras li de kote lazou koumsa. Mwa, mwa. Mo get li dan so figir, mo dir, "Tu sais, non." Direct. N'allons pas plus loin. Elle me dit, "Pourquoi ? Qu'est-ce qui s'est passé ?" Je dis, "Non, to santi pi." To'nn dir li, li santi pi. Alors, moi, je croyais que, en fait, parce que j'ai pas dit ça méchamment. Moi, dans ma tête, c'est Tu as pas dit ça méchamment. Ouais, to kone, non, nou pa pou Mais mo pa le. Mo gagn degou la. Mo pa ti, et je suis, mais après, tu sais, après, tu apprends que l'odeur corporelle des gens est différente, et cetera, et cetera. Mais je savais pas que ça allait la blesser. Et li'nn plore, hein. Oh. Je suis, si tu regardes. Met déodorant. Non. Non, non, pardon, pardon. Non, non, pas ça. Je suis désolé. Ouais. Je m'excuse. Parski nou tou pas dan bann faz de ladolesans. Ça arrive. Kot nou koumans santi enn tipe loder lekor. Oui. Ce n'est pas de ta fiote, de ta Ce n'est pas de ta fiente. Alors là, franchement, on reste dans le sujet de l'odeur. La pauvre, elle me regarde. Et cette fois-ci, to pe dir li, li santi lafiant. Ce n'est pas de ta faute. Et excuse-moi. Mais franchement, si elle nous regarde, j'aimerais qu'elle commente. Non ! J'aimerais qu'elle commente et qu'elle nous dise comment s'est passé cette... Non, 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 non. Li dir, "Arete, mwa ki ti pe santi pi la." Pa komint, sirtou si sa garson la pe get sa video la, pa komint. Oui, non, c'est aussi, voilà, garson osi ki'nn gagn sa loder fantastik de Giovanni la. Dir nou, dir nou, koman sete, kouma nou get lanver di dekor, koman li'nn deroule. Mwa, mo rakont zot mo pir date. Bien sûr. Mo ti etidian an Ostrali alepok e mo ti ena enn girlfriend. Bizin fer zanfan ale la? Oui, alors très important, c'est la suite de l'histoire est un petit peu olé olé. Si vous avez des enfants, il y a le moins 16 qui s'affiche en bas de l'écran. Éloignez vos enfants, s'il vous plaît. Mo kone ena boukou, boukou, mem bann ti baba ki get Pop TV. S'il vous plaît, l'histoire va devenir un petit peu crue. Ok, d'accord ? Disclaimer, ok ? 3, 2, 1, on continue. Mo ti etidian an Ostrali. Kan mo'nn zwenn, donk, ti ena enn classmate, enn tifi ki ti dan mo klas, ki ti bien zoli, bien smart, bien cute, tousa. E bon, on est sortis ensemble. E enn zour, ben, un jour, on décide, ben, de, voilà quoi, hein, de sa, de frot-frote. En plus, on avait book une chambre d'hôtel dans un hôtel dans Sydney. Maman, ben, extraordinaire. E kan li'nn tir so linz, deza la, kan li'nn tir so linz, mo'nn gagn enn effluve. Ok, donc l'odeur corporelle, et cetera, je comprends. Moi, mo dir, ok, ça va, tout va bien. C'est la chair, quoi. C'est la chair. Mais aussi, de mon côté aussi, il doit y avoir une petite odeur. Madame voulait que je fasse, comment dire, le brout-minou. Et quand je suis descendu pour faire le brout-minou, j'ai gag dans la personne. Donc, en fait, voilà. Donc, c'était, comment on se sort de cette histoire-là, hein ? Donc, j'étais dans le brout-minou et j'ai fait comme ça sur la fille. Mais c'était vraiment pu. Voilà. C'était vraiment pu. Donc, tous les trois, tu as une histoire pi. Voilà, on a tous eu des problèmes de pu. Oui, disclaimer. Rien à voir, mais les odeurs corporelles, c'est ok. Bien sûr. C'est pas no body shaming whatsoever. Non, non, non. Non, li, li pa ti begne, c'est différent. Li, li pa ti begne. Mo pe sey dir li d'être baisé. Mais on l'embrasse bien fort si elle nous regarde et mo espere ki azordi li'nn resi begne. Les enfants, si vous aussi vous avez des histoires croustillantes, vous pouvez ramener vos enfants maintenant, ça devient un petit peu plus correct, l'émission. En commentaire, dites-nous quel est le pire date, comment ça s'est passé pour vous, votre pire histoire de date. C'est avec plaisir que nous allons lire et rigoler entre nous. C'est nous-mêmes. Allez, tout de suite, une pause pub afin que nous puissions avoir un peu d'argent. Et puis après, on revient avec le jeu, le moment fiel. Eski to ena fiel ? Nou get sa enn tigit. Developers Institute offre un intensive et selective coding bootcamp qui est dédié à la formation de la prochaine génération des tech talents. Ki bann kour de Developers Institute, li adres zot a tou bann dimoun, ki li so debitan ouswa so pli bitor dan le domenn. E anplis sa, li mari fasil pou konpran, mari fasil pou apply. Ok, me zisteman, to pe koz aplikasion la. Kouma mo apply, hein ? Li bien sinp, telefonn bann la, 55 00 91 23. Apre sa, to al lor zot website, ok, www.developers.institute/mu. Slash /mu. On y va à présent pour le jeu. Zot pe trouve, ale, ale, mo pe perdi mo bann linz. Se parski touzour kan ena zwe, li mo fer li bizin violan pou mwa dir, mo pa dakor. Eski mo'nn dir so pou zwe violan ? Mo pa mem finn explik nanye ditou. Latet, mo finn kone mwa. Ah, parce que les gens ont adoré te voir te faire tabasser, John, ki nou refer li zordi. Je précise ki mo'nn anlev mo ves parski se spesial Saint-Valentin e sirtou fer mari so dan la studio. Ok, attention, on y va. Je précise aussi que là, le jeu d'aujourd'hui, c'est le suivant. Il va falloir que vous tiriez des mots dedans. Ok, il y a des mots que vous allez devoir mimer pour l'autre. Et il faut que l'autre puisse deviner. Si l'autre ne devine pas, eh bien, li pran enn kalot. Enn kalot dan kask. Et je dis bien, attention, pa fer okenn servo dekale ladan. Fais attention sa garson la, s'il te plaît. Ok ? Ena time limit ? Ena 15 segonn pou fer devine a sak fwa. Si zot pa resi, zot mor. Attention, je précise aussi que Stacy de Boucherville a choisi le pot. Li'nn dir li'nn pran enn po ki adapte pou met ledwa ladan. Donc on reste dans le thème de la Saint-Valentin. Attention, qui veut partir en premier ? Giovanni, attention, c'est parti. Dès kouma to ouver papie, le décompte commence. C'est parti, ça commence. Menot. Très bien, bravo. Enn pwin pou mwa. Enn pwin pou mwa. Ah, bien, mais je connais, moi, tu fais ça. Atansion, dès qu'il ouvre le papier, le décompte commence. Fode li gagn papie. Betiz de kalson, déshabille toi. Enleve. Time's up! Joe, ti pe atann sa moman la. Ti pe atann sa moman la. Striptease! Joe ti pre pou touni fi, to pa gagn sa striptease. Parski mo pou desann, anfet, mo ti pou desann mo kalson. Pa bizar, vini, mo aret, mo aret. Ki li pe koze? Mo aret konpoze, parski mo trouv so boxer, li zoli tou. Calmons-nous, cette émission va très loin. Calmons-nous, s'il vous plaît. Attention, c'est parti. Donc, toujours 1-0. Giovanni, atann, atann. Referm li, referm li. Referm li. Ki'nn ariv to zip? Est-ce qu'on voit à la caméra la jupe de Giovanni? Retournez-vous, retournez-vous, voilà. Ki'nn ariv, kiete sa zip la? Kiete sa? Non! To ti mo'nn met dan biro avek enn linz rouz, me mo pa ti kone ki bizin met enn linz rouz, me mo met mov ek blan. Lerla mo gagn semiz, lerla mo tourn, tourn li lor mwa, lerla mo fer li. Donc, c'était une chemise. Ok, d'accord. Mo fer li enn ti asorti tou la. Allez, très bien. Allez, on y va, c'est parti. Vous aviez tiré ceci. 15 secondes démarre maintenant. Fles. Cupidon. Bravo, bravo. 2 points. 2 points pour John. Attention, on y va. 2-0 pour John. Voilà, donk se la ki... Ah, je Bondie. Enn kare. Siset. Prezervatif. Attention, time's up! Time's up, li pa'nn resi devine. Me li pa tap mwa, mo tap li? Non, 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 non! Giovanni, non! To pa kapav tabas mo bann kroniker. To deza tap mwa, parski pa gagn. Mais non! Mais non, mais est-ce qu'il y a quelqu'un qui comprend le jeu? John, c'est toi ki bizin bat li. Calmez-vous, calmez-vous. Mon Dieu Seigneur, on doit arrêter de jouer des jeux violents, là. Des chocolats. Chocolat carré et cassé. Carré, carré. Me to kas li, to manze. Et on rappelle qu'ouvrir un sachet de préservatif avec les dents, c'est très mauvais. Ça peut trouer le préservatif et vous vous retrouvez enceinte ou avec des maladies sexuellement transmissibles. Faites riye. Attention, on y va. Kouma to ouver, c'est parti. Enn baget, enn baton, enn tronp. Je vais pas jurer là. Non. Li fer sa. Enn korn. Enn likorn. Time's up, time's up. Oh! Mo lamaswar dekale. Non, ça va, John, ça va? Je lui demande si ça va, il me répond 18. Non, ça va, ça va. Ça va, ça va. Ah, ok. C'était quoi? C'était aubergine. Mais attention, parski Giovanni, so bann aubergine, so aubergine la. Koumsa, frère. So aubergine. Me mo zorey gro pou to konpran li. Eh oui, that's what she said. Attention, on y va, toujours 2-0 pour Jonadi contre. Ah, ok. Ayo, Bondie, mo mama, oh. Ah non. Ayo, non! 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 Viagra. Oh my God, ok. Cette émission est très olé olé. Sel kote vinn moins 18. 2-1, allez, c'est clair. Et il se peut qu'elle ait le point. Et là, il va falloir départager. Et si jamais elle a le point, et ça, on ne sait pas. Non, elle peut pas avoir le point parce que c'est toi qui... Oui, donc c'est gagné pour lui de toute façon, mais on peut y aller. Enn sapo. Oui, un peu dans ce style-là. Continue, là. Hein? Ah, préservatif. Bravo. John, encore une fois, vainqueur du moment fail dans sa Attention, attention. Ça fait trois jeux que vous avez gagnés, John. Vous avez remporté trois jeux aujourd'hui grâce au préservatif, à l'aubergine, notamment de Giovanni. Giovanni, kot ou aste ou brinzel, hein, parski kot sa ou gagn brinzel? Kot sa ou gagn brinzel, sa, kot sa longer la? D'accord. Allez, tout de suite, après, on va revenir en plateau, ok? On va se remettre les idées en place. Et John va nous expliquer l'origine de la Saint-Valentin. C'est mon coca place des phrases. Allez, on y va. C'est parti. Bravo. Bravo à John. John qui, vous l'avez pas vu, mais hors antenne, li pe gagn gaz. Telman gaz dan latet, pe rote for for. On n'a pas donné à Giovanni son gage pour la suite de l'émission parce que linn perdi, hein, vraiment, c'était vilain, hein. Et il faut donc lui donner un gage. Et Giovanni, pour la suite de l'émission, puisque c'est la Saint-Valentin, vous devez parler sensuellement. Chaque fois que vous parlez, il faut que ça soit sensuel. D'accord ? Sensualité. Pas de vulgarité, bien sûr. Mais à chaque fois que vous allez prendre la parole, ce sera comme ça. D'accord, Giovanni ? D'accord. Oui. Mais par pitié, Giovanni, sensuel ne veut pas dire péter. John, d'où vient la Saint-Valentin ? Alors, Vincent, la Saint-Valentin prend son origine dans plusieurs parties de l'histoire de nos pays, pas de pays, de nous. C'est le coup dans la tête. C'est le coup dans la tête. Allez. Allez, je repose la question. D'où vient la Saint-Valentin, John ? Alors, Vincent. Non, la Saint-Valentin, franchement, a plusieurs origines. Oui. Donc, il y a plusieurs bouts de l'histoire qui sont assemblés pour former la Saint-Valentin. La Saint-Valentin. Par exemple, la Saint-Valentin, le nom Saint-Valentin a été fixé par rapport à trois personnes qui s'appelaient Valentin dans l'histoire. Ok. Le premier, c'est un Valentin, qui était un prêtre qui est décapité en 270 après Jésus-Christ. Ah. Le deuxième, c'est l'évêque Valentin de Terni, contemporain du 3e siècle, et un troisième Valentin d'origine africaine, dont nou pa tro kone listwar li, par contre. Mais le premier Valentin, c'est assez intéressant son histoire. Ce premier Valentin-là, il existe au 3e siècle, à l'époque de l'empereur Claude II. Ok. Claude II ti pe bizin rekrit dimoun dan so larme. Me selman, tou misie ti pe marye, ti ena fam, zanfan, zot pa ti oule zwenn larme. Donk, ki Claude fer? Claude dir, "Eh, aret tou maryaz, aret marye dimoun." Me Valentin, li dir, "E twa, non. Mo pou kontign marye dimoun an klandestin." An klandestin. Eh, ça va pas. En clandestin. An klandestin. Ouais. Ok, donk, Valentin, le prêtre Valentin, kontign marye dimoun. Claude gagn tann ki Valentin pe marye dimoun. Claude dir, "E twa la? Prizon. Prizon. Décapitation." Mais pendant que Valentin était en prison et pe atann so décapitation, li tom amoureux de la fille du cachotier, du, pa cachotier, sa boug ki tini kaso la, la. Ah, enn boug ki tini kaso, vinn enn kasotie. Sa boug ki, voilà, le gardien. Gardien prizon. Gardien prizon. Enn kasotie. Li tom amoureux tifi gardien prizon. E ladan, avan Valentin al fer décapitation, li ekrir enn let à son amoureuse. Oh. Et miraculeusement, l'amoureuse qui était aveugle retrouve la vue. Wow. Et la lettre était signée « Ton amoureux Valentin ». Oh. Sof ki mo pa kone si pret ti gagn drwa tom amoureux, mais bon, bref. Oui. Enn lot zistwar ki dir osi, Vincent, que la Saint-Valentin a été créée pour remplacer une fête païenne en vigueur chez les Romains. Cette fête s'appelait les Lupercales. Ah, moi j'aime bien cette histoire. C'était une fête, en fait, à l'hommage du dieu Lupercus, qui était le dieu de la fécondité. To gagné. An fet, kouma sa ti pase, se ki sa zour la, bann zom ti degiz zot an lelou, enn espes lelou, ti larg tou madam dan semin, tou zenn fi dan semin. C'est horrible. E bann misie galoupe, atrap madam. Si to resi trap enn madam, et c'était pas des applaudissements. Bref, si zot resi trap enn madam, zot ti gagn drwa kopile. Bref, c'était enn fet bien, c'est pas Bien pa bon, bien pa bon, évidemment. Heureusement que c'est plus ça. Et du coup, kan zot inn desid an 498, le pape décide de fixer la Saint-Valentin le 14 février. C'est pour ki zot bliye sa fet payen la e zot konsantre sur la célébration de l'amour, parce que c'était un peu la période où les oiseaux aussi ti pe Ti pe fékonde. Voilà, ti pe fékonde, on va dire. Voilà. Ti ena enn konde inn Non, il faut parler sensuellement. Sensuellement, sensuellement. Ti ena enn konde ki inn eklo le 14 fevriye kot mwa. What? Ok. E Giovanni Aucoin, ça faisait longtemps. Giovanni Aucoin pour cette intervention. Res o kwin, me get kamera, se ok. Ek so semiz kouma zip. Merci beaucoup, John. Bravo, bravo pour toutes ces recherches. Li'nn al dan bann archiv romenn pou li amenn sa bann zistwar la. Li'nn al Rom. Li'nn al Rom, bien sir, pa avek Noukas, parski nou pe bizin piblisite. D'ailleurs, la preuve, tout de suite, la pause pub. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de Mips. Aujourd'hui, dans le bon deal, nous allons parler de Smart Collection. C'est tout simplement le meilleur endroit pour trouver des montres classiques, casual ou smart pour hommes et femmes de haute qualité à un prix absolument abordable, très cher. Et parce qu'on vous aime bien dans le bon deal et grâce à eshops.mu by Mips, vous allez pouvoir bénéficier de 10% de remise lorsque vous faites un achat sur le site de Smart Collection. Comment faire ? Eh bien, c'est très simple. Zot al lor www.eshops.mu, zot klik cinq fois lor so logo, zot pou trouv mo figir aparet, zot klik lor la, zot pou gagn akse o sit de Smart Collection. Bien inportan, kan zot check out, zot met le promo code eshops.mu. ESHOPSPOINTMU pour pouvoir bénéficier des 10% de remise. Si zot pa met sa, zot pa gagn li, kouma dir. Donk, zot intere met li, wa tire, konpran ? Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal par eshops.mu by Mips. Peace ! Eshops.mu, the national digital mall. Oui, je suis toujours torse nu et alors, j'ai envie d'être torse nu dans cette émission parce qu'il fait chaud dans le studio et parce que c'est spécial Saint-Valentin. Tout simplement, Saint-Valentin, c'est comme ça. Bon, ba, lapolis pe transpire. D'accord, merci, merci John. Mo pa ti kone se enn parti ki transpire. Me li bizin swiy li, kan li transpire. Ki li dir la ? Me to bizin swiy li, kan li transpire. Kisannla fer li retourn devan ? Kisannla fer li retourn devan ? Pour rappel, Giovanni a un gage, li bizin kol, li bizin kol. Mais ça part en cacahuète. Non, cette émission aujourd'hui, tu sais quoi, on est en freestyle, ok ? Giovanni bizin koz sensuellement parce qu'il est perdu dans le défi du jour. À présent, passons au coup de gueule. Vous avez été nombreux à vouloir entendre la fin du coup de gueule de la semaine dernière, mais li pa'nn resi ariv ziska lafin parski li'nn gagn enn lager lor plato. Ça, c'est dans l'épisode de la semaine prochaine, vous pouvez aller voir. Aujourd'hui, elle va nous raconter un autre coup de gueule. Qu'est-ce que j'ai dit ? La semaine prochaine. Merci à tous, merci. Non, mais c'est pas possible. Tout à l'heure, j'ai dit la pause pub, là, c'est la semaine prochaine. C'était la semaine dernière. Allez, tout de suite, mesdames, messieurs, elle vient nous raconter un nouveau coup de gueule. Voici Stacy de Boucherville. Voilà Stacy, donc, qui est venue demain. Bonsoir. Bonsoir Vincent, bonsoir tout le monde. Ouais. Attention, micro, mets le micro devant toi, sinon personne. Voilà, koste korek, pa per, tout va bien. Oui. Comment ça va ? Bien, merci, ou ki manier ? Ça va bien. Saint-Valentin, kouma inn pase ? Mo prefer pa koze. Vous avez eu un date horrible, vous ? Ça vous est arrivé d'avoir un truc horrible ? Oui, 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 aster mo rapel. Oui. Ça remonte à dans l'époque collège. Oui. E mo ti tris, mo pa ti ena kopin, mo ti pa anvi gagn kopin, me spesialman pou gagn kado pou Saint-Valentin. Me ti inpe avan, zisteman, e mo ti al zwenn enn ti garson. Oui. Mo pa pou dir kot sa, gagn drwa dir. Kav dir. Mo ti al zwenn li Jumbo, parski ti pre ek mo lekol. Ah, on va citer aussi Winners et Super U. Allez. E kifer mo ena get sa garson la, parski li'nn dir mwa, li pe invit mwa manz enn laglas. Sof kan mo ena ale, sof ki kan mo ena ale, mo krwar nou pena mem nosion di mo invite. Parski ler nou al pran zafer la, li pran enn sel. Aster mo pe gete. Ekoute! Aster mo dir kapav li pou pran de kwiyer, romantik, premie zafer. Enn sel kwiyer vini. Aster mo dir kapav li pran ke pou mwa, kan li pa kontan manz laglas, nou pa kone. Pa kone? Ler nou asize, Vincent. Ler nou asize, li pran sa, li met devan li. Li pa propoz mwa nanye. E lor la, li pe manz sa avek apeti devan mwa, mo pe anvi, mo pe anvi demann li, mo pa abitie. E li manz sa avek abitid, avek apeti. E Lola pe koz an mem tan, Lola li kras lor mwa. Li kras lor twa? E mo fer maleve, mo pran sa, mo swiy lor li. E kouma mo fer sa, li kriye avek mwa, Vincent. Me mwa, mo tre sansib. Ah. Lerla mo tre sansib. Wi. Mo get, get li la. Dan mo leker, mo dir pa mo kapav kontigne, sorry to fail. Lerla mo dir li koumsa, "Eh, je vais aux toilettes, un coup, je reviens." Mo al enn sel ale. Pa ena de retour. Eh bien, on embrasse bien fort s'il nous regarde e mo espere li aste inpe laglas pou so konzwint. Nou pa pou demann so nom, bien sir, li pou rekonet li. Li pou rekonet li. E mo espere li pa tro kras kras lor so bann soz. Kan manz laglas, pa koz an mem tan. Non, non. Ditou. Aster mo rapel ki kado mo donn mo kopin. Il faut parler sensuellement. Aster mo rapel ki kado mo donn mo kopin pou Saint-Valentin. Dakor, mersi. J'espère que c'est top, parski sinon to pe al, alor? Alor, mo dir li, me Saint-Valentin ti lindi, mo dir li, lindi matin, mo donn twa to kado. Lindi matin, mo sonn li, mo dir li, tu sais, mo pe pey to booster dose, to kapav ale, se sa to kado Saint-Valentin. Wi, lerla li ale. Donk, to'nn book enn booster dose pou to kopin. Me se la 300 roupi. Se enn bon kado. Wi, enn bon investisman. Enn booster dose, John, se inportan pou so lavi. Mo donn li sa kado pou Saint-Valentin. Pa lager, pa lager. Deza lot fwa la. Silvouple, pa lager. Non, bizin pena lager. Solange, rakont-nou to coup de gueule. Wi, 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 Vincent. Se mwa ena dimoun manz rebor lor sa Facebook la, Vincent. Hein? Vincent. Hein, ki'nn arive? Depi enn semenn avan sa Saint-Valentin la. Hein? Enn semenn avan sa Saint-Valentin la. Trouve mem lor sa Facebook la, trouve mem Saint-Valentin, fet komersial, la pou trouv zot ki met zot roz lor zot story, la sipa ki ete, la sesi lor Saint-Valentin. Bondie papa, mo konpran pa pou gagn kado pou Saint-Valentin. Pa fer nanye, mwa osi mo pa gagn kado pou Saint-Valentin. Ou pa kapav, kouma dir, zalou prosin koumsa, arive sa pa gagn kado. Mo konpran pa pou gagn kado. Enn semenn toulezour. Seki ve dir, se bann dimoun ki dir ki se komersial, se bann dimoun ki pa pe gagn kado, se sa? Non, me Vincent, enn kout ou dir li, de kout, trwa kout, oubien rod enn ti kado. Ok. Mo sagrin zot. Me selman, mo dakor avek lefet ke lamour se célèbre tous les jours, pas que le 14 février. Bien, bien inportan. Absoliman. Le respe, sipa ki ete. Me selman, kouma dir. Hein. Pa fer nanye si pa gagn ti kado. Ou pa kapav, kouma dir, anvie seki pe gagne. Mo mem mo pa'nn gagne, me mo kontan pou bann seki gagne. Se chou. Mersi. Enn semenn, e enn semenn avan, enn semenn apre. Enn semenn avan, enn semenn apre. J'ai perdu le fil de la conversation. Alor, enn semenn avan, enn semenn apre, dimoun pe kontign dir ke se tro komersial, ke tou dimoun pe afis so bouke roz, et cetera, et cetera. Me wi, se vre, relax enn ti kou, se ok. Relax, les bann dimoun ki anvi komersialize. Pet enn kou kouma Yovani. Ah, me non, pa met mo pete ladan. Non, pete, sa ve dir... Non, me mwa... Pa lager. Pa lager. Pa lager. Pa lager, mem sensuellement, s'il vous plaît. Oui. Accueillons à présent notre prochaine chroniqueuse. Elle va nous présenter le Dans un monde de cette semaine. Vous avez été nombreux d'ailleurs à regarder notre Dans un monde sur TikTok et merci beaucoup. Nous sommes sur TikTok. Vous pouvez aller follow afin de ne rien rater. Tout de suite, celle qui s'habille plus vite que son ombre avec des tenues extraordinaires. Mesdames, messieurs, voici Lydia Nunn. Pa, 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 pa. Waouh, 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 petite épaulette, machin. Oh, petit bouton rouge. Salut à tous. Hein, hôtesse de l'air. Comment ça va ? Ça va bien, merci. Et vous ? Mikro la, li bon la, la. Mikro la inpe, atann. Hein ? Non, parski, voilà, enn mikro ki pa'nn gagn boukou viagra. Allez. Voilà, c'est bien. Lydia, comment ça va ? Comment s'est passée la Saint-Valentin ? Ok. Ça va ? C'est cool à la maison, nice, seul. Ah, seul ? Ouais. Ok, d'accord. Ouais. Mais ça va, c'est pas... Ouais, c'est ok. Ça va. On y croit, on y croit, on y croit vraiment. Lydia, aujourd'hui, qu'est-ce que vous dites ? Ba, mo ti avans bom li kot mo granmer. Pou la Saint-Valentin. Merci pour cette intervention. Vous pouvez intervenir à n'importe quel moment, hein, n'hésitez surtout pas. Lydia, oui. On rappelle, tenue aujourd'hui, oui, signée, alors, la tenue toujours signée Enzo Bainat, Nathalie Larosée, que j'embrasse. Qu'on embrasse bien fort. Alors, normalman, ena enn ti ves ki lor la, me la, chaleur pe bat fol. Il fait très chaud. Oui, nou les ves la laba. Absolument. Aujourd'hui, dans un monde, qu'est-ce qui se passe dans votre monde ? Alor, mo fer repetision de sa parski tansion mo rate. Oublié. Alors, dans ce monde. Alors, pour info, Lydia oublie tout le temps le titre de ses rubriques. Et aujourd'hui, donc, dans un monde, quelque chose. Alors, cette semaine, vu ki nou pe koz, kouma dir, l'amour, Saint-Valentin, donc là, ce sera dans un monde où l'amour est très digital. Bravo ! Wouh ! Linn rapel so tit. Linn rapel so tit. Félicitations. Eh oui, dans un monde où l'amour était digital, tout lor computer, tout lor internet. Kouma dir, ça va être bien plus que ça. Et c'est vraiment pas réaliste. Enfin, mo espere ki sa pa arive, sa bann zafer la. Parski si li arive, li pou bien grav. Merci. Allez, tout de suite, dans un monde, si, dans un monde où l'amour était digital. Digital. C'est parti. Mo garson, mo bizin koz avek twa, mo garson. Bes anba, bes anba, li pou fer mal. Mo garson, kouma to trouve mo bien fine, mo pre pou fer mo lise, mo garson. Enn zafer mo demann twa, mo garson. Les mwa trouv mo belfi avan mo fer mo lise, mo garson. Atann, mo pas komand la. Ah, komand la inn vini. Komand la inn vini pou? Wi, inn vini. Kote ete? Bien rapid. Ouver! Ah, madam! Ouver laport la! Bonzour. Bonzour. Mem ki pas komand la marie modern? Wi. Wi, sa se komand, atann enn kou, 2802. La marie pou madam Jasmine Depadoux. Sa ki li resanble sa? Wi, madam, sa mem, gete avek la marie, bouke integre, ek so vwal, get deryer, get so par deryer, trouve la, gete. Non, me pa ou mem, madam Jasmine Depadoux, komand 2902. Ah, Jasmine Depadoux, Micheline Desbois-Marchand, mo apele mwa. Kouma apele? Micheline Desbois-Marchand. Micheline Desbois-Marchand. Wi. Hein, sa napa pou sa, sa lot. Ah, sa lot laba la. Ayo, Bondie. Atann, ah. Bon, se ta, bon, se, ale, ale, ale. Ki mo belfi resanble pa li. Mo vini la, mo vini la, mo vini la. Madam, misie, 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 madam, madam, misie, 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 madam, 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 misie. Bonzour. Bonzour, madam. Isi mem lakaz madam Palatambi. Wi. Madam Tanuja Palatambi. Wi. Ou mem sa, ou ti pas komand lor Bébé Express, madam, nou zanfan, la. Eh, non, non, misie, me 18 an, misie la, sa pa. Alor, eskiz mwa, madam, si ou ti peng, ou pa'nn pran livrezon express. Livrezon express, zot livre li ti baba, si ou pa'nn pran livrezon express, nou livre li 18 an apre. Be, ala, ou zanfan, li'nn grandi 18 an, felisitasion. Non, me misie, mo fini refer mo lavi net san zanfan, mo fini adapte mwa, pi dan lasam. Madam, mo pa rant dan problem. Bon. Me lasam pou met sa zanfan la, misie. Mo pa rant dan problem familial, mwa. Ou livre, ou pa'nn pran livrezon express, ala ou tifi, felisitasion, bonzour, madam, dir mama, papa, bonzour, ale. Sorti. Pran bwat, mo pa pran sa. Papa! Resanble mama selman. Ekout, sa fer kwa sa la? Ayo, enn koulev! Ah, mon Dieu! Touy sa, Rosie, Rosie, touy sa! Non, non, mo per. Ki to per? Mo per. Kifer to per? To ti dir kan mo ti order twa online, to ti dir to pa per koulev. Non, bann koulev inpe pli pal, mo pa per, me sa li nwar. Non, li kapav nwar, li kapav pal, me to ti dir to pa pou per koulev, touy sa. Non, kan to ti order mwa, mo ti bizin dir bann zafer avantaze pou ki to order mwa. Me to fer piblisite mansonzer. Non, mo pa. Mo pou al rod sa app la, mo pou donn enn move rating la. Pa donn enn move rating, non, non, parski mo'nn pey ser pou mo gagn twa, mo pou delete twa. Pa delete, non, pa delete mwa. Non, mo pou delete twa, parski mo pa'nn gagn pou mo larzan. Mo pa anvi al dan internet ankor. Non, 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 non. Pa delete mwa. Mo pou delete twa. Vwala. Vwala, mo rod mo refund mintnan. Pa bon ditou, ditou, ditou. Ayo, sa koulev la. Eh, Marie, hein? Dans un monde où tout est digital comme ça. Atansion, atansion, sa vinn vre. Sa, la, ce serait grave, hein? Grave, hein? Très grave. Pa bon. Lydia, mo pa'nn demann ou, ou pir date, pir zafer ki'nn ariv ou dan enn rankar. Anfet, kan mo ti zenes, savedir lepok kolez, mo pa ti gagn drwa ena kopin. pou ki nou kapav focus lor ledikasion, mwa, Trè inportan, trè inportan. Mo bizin kone ki mo le dan lavi, larzan ou lamour. Li finn dir sa, bon. Bref, dikou, mo pa ti ena kopin lepok kolez, me ti ena enn garson ki ti ena enn larz sourir, ki bann la ti kriy li Blendax, ki demann mwa sorti avek li avan break. Bann break 15 minit la, la. Wi, wi. Mo dir li wi, donk nou asize enn akote lot lor ban lekol, koumsa. Blendax finn get enn kote, mwa mo pe get enn kote. Lerla kouma laklos sone, mo dir li, to kone, c'est fini entre nous. Voilà, voilà. Ça a duré 15 minutes. 15 minutes. Waouh, un amour de 15 minutes. 15 minutes, voilà. Et est-ce que vous avez des nouvelles de Blendax ? Non. Du tout ? Non, mo'nn trouv li enn fwa, mo ti dan bis, li ti lor bis stop. Pa gagn letan signale nanye, me non. Mo espere li bien. Ben, Blendax, si vous nous regardez, commentez, dites, c'est moi Blendax, qu'on puisse voir, qu'on puisse savoir comment ou inn viv cette séparation au bout de 15 minutes. Excellent, hein, super histoire. Merci Lydia. Merci Lydia. Les enfants, c'est ici que s'achève votre émission Salut les Fidous. Merci de nous avoir suivis. On remercie au passage notre sponsor. Il s'agit de Sugar Bear Hair Vitamins pour healthy hair. Eat the Sugar Bear, Blue Hair Bear. Le Blue Bear. To get healthy hair, eat the Blue Bear. Voilà, parce que vraiment, ça donne des bons résultats sur des cheveux. Fini, fini l'émission, là, ouais. Ouh, ouais. Eh, c'est terrible, c'est terrible. Je crois que c'est la chaleur. Non, c'est la chaleur. C'est la chaleur. Définitivement. Donc, on remercie notre sponsor, Sugar Bear Hair, for healthy hair, eat the Blue Bear. Voilà, hein, et on se retrouve la semaine prochaine, évidemment, pour une nouvelle édition de Salut les Fidous. D'ici là, vous le savez, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.